Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ni'n ffitio cromlin I ddata. Mae yna ddau fodel ydych chi angen bod yn ymwybodol ohono fo. Yn y model cyntaf, mae gennym ni model polynomial, lle dyn ni'n amau fod y data sydd gennym ni hefo cyswllt yn hafel I a x I power n, ble mae a ag n yn rifau dyn ni angen I ddarganfod. Nawr, mwyn darganfod be ydy gwerth a ag n yn hyn, dyma dyn ni'n neud. Dyn ni'n cymryd logarithm o bob ochr o'r hafaliad yma. Felly logarithm o yn hafel I logarithm o ax I power n. A cofiwch pan dyn ni'n sgwennu logarithm heb bôn, dyn ni'n golygu logarithm bôn 10. Wedyn, datblygu'r ochr dden fan hyn, mae logarithm o yn hafel I, defnyddio'r rheol lluosi fan hyn, mae hwn yn a lluosi x I power n, felly fod ei sgwennu fo fel logarithm o a, adio logarithm o x I power n, felly yr rheol lluosi yna hefo'r rheolau logarithmau. Ac yna defnyddio'r rheol y pŵer fan hyn efo logarithmau, cadw y gweddill fel mae o yn awr, a wedyn yn lle sgwennu logarithm o x I power n, fe'n newid hwn I fod yn n lluosi logarithm o x. Wedyn, os dwi'n gwneud bach o aildrefnu, os gael sgwennu ar y dde fan hyn, y term yma'n gyntaf, n log x, a wedyn adio ymlaen log a. Be ydyn ni angen ei wedyn ydy cymharu hwn yn awr hefo hafaliad cyffredinol llinach sydd yn hafel I mx adio c. Wedyn, ar y chwith, sydd gen I fi'n gyffredinol, ond yn yr un sydd gen I fi, mae gen I log Mae'r m yn cyd-fynd efo'r n yma yna. Mae'r x yn cyd-fynd efo log x. A wedyn yr rhyngdoriad ydy log a. Nawr, be mae hyn I gyd yn ei olygu ydy, os ydych chi eisiau cael llinach syth mewn model polynomial, os ydych chi wedi hel data, a di hel data am x ag be sy'n eich neu wedyn ydy, plotio log x yn erbyn log Roedd dyna sydd gennym ni ar ôl cymryd logarithma fan hyn. Nawr mae gennym ni enghraifft fan hyn ar y dudalen nesaf o hyn wedi cael ei wneud yn barod. So yn yr enghraifft yma, enghraifft 5 ar y papur yma, dyn ni wedi gwneud rhyw arbrawf, a dyma o'r data dyn ni wedi gasglu. Nawr mae'n edrych yn debyg fod ni wedi gosod x fel gwerthoedd penodol, dyn ni wedi rheoli x. Dyn ni wedi rheoli x yn 10, 20, 30, 40, 50, Wedyn beth bynnag ydy'r arbrawf, dyn ni wedi mesur wedyn. Mae o'n 158 os di x yn 10, mae o'n 2858 os di x yn 50. Nawr, dyn ni'n ama fan hyn fod y data yma yn ffitio perthynas o'r ffurf yma yn hafel I ax I power n. A cofiwch dyna ydy'r model polynomial sydd gennym ni fan yma. Felly eto, mewn model polynomial, da chi angen plotio log x yn erbyn log I gael llinall syth. A dyna, dyn ni'n neud yn gweddill y tudalen fan hyn. Dyn ni'n gyntaf yn ffurfio tabl newydd ac yn gweithio allan gwerthoedd log x a log Mi fedrwn ni defnyddio cyfrifiannell I wneud hyn. Felly, enghraifft, yn y golwm yma fan hyn, mi fysa log bôn 10, cofiwch, o 30 yn rhaid yr 1.4771, jyst yn sefyd yn chi gael gweld o, 1.4771, a wedyn oddi tan efo, os a logarithm bôn 10 o'r 1.40 yn rhaid y gwerth yn meddyn ni, so eto yn y tabl. Be ydych chi'n ei wedyn ydych chi'n ffurfio diagram gwasgariad, fel sy'n cael ei ddangos yn fan hyn, a ydych chi jyst yn plotio'r 5 eitem data fan hyn, felly enghraifft, mae hwnna'n 1 a draws, a wedyn mae gennym ni 2.1987. Agorad ydych chi'n gallu plotio fo I fyny. Felly mae gennym ni'r 5 pwynt data yn fan hyn. A wedyn, dyn ni'n gallu gweld, os yna'n ei llinach ffitio fewn, yr un gwyrdd fan hyn, fo hwnna yn mwyn o lai llunio, yn llunio llinach sydd perffaith o fan yma. A wedyn, be fysa chi'n gallu gwneud? Fysa gweithio allan be fysa gradiant, y llinell ffitio, a be fysa rhyngdoriad y llinell ffitio. Nawr, y rhyngdoriad dyn ni'n gallu gweld fo hwnna yn croesi fan hyn yr echelin o gwmpas 10.4. Ac I gael y gradiant, dwi'n ffurfio fel dwi wedi gwneud fan hyn, triongl ongl sgwar, mae'r uchder, dyn ni'n gallu gyfrifo fel 3.6, mae'r sail fan hyn yn 2. Ac felly y gradiant, fasa'r newid mewn 3.6, rhannu fo'r newid mewn x2, fasa'r gradiant tua 1.8.
A cofiwch yn y gwaith yma, oherwydd ni'n delio fo llinell ffitio a weithiau dyn ni'n plotio gwerthoedd, ddim yn berffaith y gorau dyn ni'n gallu amcamgyfrif yn unig fydd y gradiant yma. Felly, dyn ni wedi gweithio allan y gradiant, 1.8, a dyn ni'n gallu gweld fod yr rhyngdoriad yn dim pwynt 4. Nawr eto, yn mynd yn ôl at be nathon ni sgwennu gynt, hwn ydy'r model polynomial ar ôl cymryd y logarithmau. Mae hwnna'n cael ei sgwennu fan hyn, logarithm yn hafel i n log x adio log a. Nawr, yr n ydy, os dwi'n eto, yn rhaid i lawr fan hyn, cymaru fo yn hafel i mx adio c. Yr n fan hyn ydy'r gradiant. Felly, gradiant dwi wedi ffeindio fel 1.8. Felly, mae gennym fi m fel 1.8. Ond wedyn, mae gennym fi'r rhyngdoriad y c yn fan hyn, sydd yn log a. Felly, be dyn ni wedi ffeindio ydy fod log a yn hafel i'r rhyngdoriad, sydd yn yr achos yma'n 0.4. I ffeindio a wedyn, dyn ni angen dadwneud y logarithm bo'n 10 yma, a dyn ni'n neud hynna drwy gymryd 10 i pob ochr o'r hafaliad. Felly 10 i'r pŵer log a ar y chwith, a wedyn 10 i'r pŵer 0.4 ar y 10. A wedyn gafod 10 i'r pŵer, a logarithm bo'n 10 yn gwrthro'i gilydd, beth sydd gyda ni wedyn ar y chwith ydy just a. A wedyn, fel sy'n cael ei nodi fan hyn, ydy 10 i pŵer 0.4, a wedyn chi ddefnyddio cyfrifennill i weithio hwnna allan, mae'n cael ei reid yn fan hyn yn dydy i ddailedegol fel 2.51. Ac felly, yn ôl yn y model wedyn, y model ydy yn hafel i ax i pŵer n. Wel, y model sydd gyda ni ydy 2.51 x i pŵer 1.8. Yr a na, dyn ni wedi gweithio allan o'r rhyngdoriad 2.51 yn gyntaf. A wedyn yr n yn y model, hwnna oedd y gradiant 1.8, felly mae hwnna'n ymddangos yn y pŵer yn fan yna. Felly dyna ni un model, pan dyn ni'n ffitio cromlin i ddata, ond mae yna ail un hefyd, sef model esbonyddol. Na, yn y model yma, dyn ni'n ama fod yn data ni yn ffurfio perthynas o'r ffurf yma, yn hafel i rhyw cysonyn c, dyn ni angen ffeindio, a wedyn rhyw bo'n b, dyn ni angen ffeindio i'r pŵer x. Nawr eto, y syniad ydy fod ni'n cymryd logarithm o bob ochr, felly logarithm bo'n 10 eto, log yn hafel i log o'r ochr dde yma, c, lle os i b i pŵer x. Ac eto, defnyddio rheola logarithm ar y dde, dyn ni defnyddio'r rheoliosi gyntaf i hollti hwn fel logarithm c, a dio logarithm b i pŵer x. Eto, ar y dde, defnyddio'r rheol y pŵer, i gael y pŵer yna i lawr fel x log b. A dyn eto na ail drefnu yr ochr dde fan hyn, na i sgwennu y term yma'n gyntaf, a hefyd na newid y drefn, trefn lliosi ddim yn bwysig, felly na i sgwennu log b yn gyntaf, a wedyn yr x, a gyna na i adio ymlaen log c. Ac unwaith eto, fel nathon ni gynt, hefo'r model polynomial, mae angen cymharu hwn yn awr, hefo hafaliad cyffredinol llinach sydd yn hafel i mx adio c. Eto mae yn cyd-fynd efo log ar y chwith efo hyn. Tro mae x yn cyd-fynd efo x, a wedyn y gradiant m ydy log b. Yr rhyngdoriad y c yn fan hyn, dyma ydy log c. Ac felly, pan ydych chi'n ystyried fod gennych chi model esbonyddol, be ydych chi angen plotio ydy x a draws yn erbyn log i fyny. So sylwch y gwahaniaeth hefo'r model polynomial gynt, fan yna ddyn ni'n plotio log x yn erbyn log y. Ond os ydych chi'n ama fod gennych chi model esbonyddol, yn eich diagram gwasgariad, ydych chi'n plotio x a draws ar ei greiddiol yn erbyn log y ar ei fyny. Eto mae yna enghraifft o hyn gyda fi, os ai ffeindio hwnna'n fan hyn yn awr, enghraifft 6 sydd gyda fi. So eto mae gennym fi ddata mewn arbrawf ar gyfer gwerthoedd x o g. Eto dyn ni wedi rheoli x, mae hwnna'n 2, 4, 6, 8, 10. A wedyn mae gwerthoedd y wedi cael ei mesur fel 9 hyd at 10,145. Felly, os dyn ni'n ama, dyna ydy'r cwestiwn yma, os dyn ni'n ama fod gennym ni model esbonyddol, yna y tabl newydd, dyn ni angen plotio x a draws yn erbyn log y i fyny. Ac eto,
dwi'n gallu defnyddio cyfrifiannell i weithio allan log bon 10 o'r gwerthoedd y. So cyntaf ydi 9, so mae hwnna'n egluro pam mae gynnu fi y 0.9542 yn y tabl. Unwaith eto wedyn, ydych chi'n plotio dair am gwasgariad. Y gwerthoedd x yn mynd ar draws, mae hynna'n mynd fyny at 10 yn fan hyn. A wedyn y gwerthoedd log y i fyny, mae hynna'n cyrraedd 4 yn fan yna. Plotio y gwerthoedd 1, 2, 3, 4, 5. Ac eto, ydych chi'n gweld fod y gwerthoedd yna'n ffurfio llinell sydd berffaith. Ydych chi'n ychwanegu'ch llinell ffitsorau i hynny. Eto, fel y cwestiwn gynt yn nawr, dyn ni'n gallu, o'r llinell ffittori yma, dyn ni'n gallu gweithio allan be ydy'r rhyngdoriad y yn gyntaf, so mae hwnna'n torri'r uchelin y, o'n gwmpas 0.2 fan hyn. A wedyn drwy weithio allan y newid mewn y, a'r newid mewn x, dyn ni'n gallu cyfrifo'r gradiant y newid mewn y rhannu'r newid mewn x, tro hyn 0.38. Felly eto mae gen ni'r gradiant a'r rhyngdoriad y. Nôl yn y model, sef hwn o gennyn ni'r papur gynt. Yn y model yma, mae gennyn ni x yn erbyn log y, a wedyn y graddiant m ydy log b, a wedyn yr rhyngdoriad y c yn fan hyn, hwnna ydy log c. Felly, eto mae hwnna lawr i fan hyn, os da ni'n cymharu efo'r model da ni'n gael ar ôl cymryd y logarithm na, y graddiant ydy log b, felly 0.38 yn yr achos yma, 0.38 yw'r gradiant, dyna di log b. A wedyn ni gael b i hun, fel nathon ni gynt yn awr, dyn ni angen dad wneud y logarithm bon 10 yma, mae'n golygu 10 i'r pŵer. Felly 10 i'r pŵer 0.38 ydy 10 i'r pŵer logarithm o b. 10 i'r pŵer y logarithm bon 10 yn canslo allan. So just b ydy hwn ar ochr dde, a dyna sy'n cael ei nodi fan hyn. B ydy y 10 i'r pŵer 0.38 yma. Cyfrifiannell yn deitha chi i ddailedegol fo hwnna'n 2.4 dim. Felly dyna ni wedi ffeindio y bon b, ond wedyn yr rhyngdoriad ec yn hyn, dyna di log c. Ac i gael c hun, eto dyn ni angen dadwneud logarithm bon 10 drwy wneud 10 i'r pŵer. So tro yma, 10 i'r pŵer y rhyngdoriad 0.2, mae hwnna'n dod allan fel i ddailedegol 1.58. Ac felly, yn y model esbonyddol yma, mae c yn dod allan yn 1.58, a dyn ni'n llosi hwnna wedyn efo y bon b, sydd yn 2.4 dim i ddailedegol, a mae'r pŵer yn x. Felly, dyna ni y ddau model dych chi angen bod yn ymwybodol honno nhw i grynhoi eto, mewn model polynomial, dych chi'n plotio log x yn erbyn log y, a wedyn dych chi'n dadwneud y logarithm bon a yma fan hyn i gael eich gwerth ar gyfer a dyn ni'n defnyddio'r graddiant fan yna i gael y pŵer n. Mewn model esbonyddol, dych chi'n plotio x yn erbyn log y, a wedyn yr rhyngdoriad y di'r log c, dych chi'n cymryd 10 i'r pŵer yna i gael y c ar y cychwyn, a wedyn y graddiant ydy log b, dych chi'n cymryd 10 i'r pŵer hynny i gael y bon b yn y model. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.